Pamiarsa, pawigunan dana désa kantos tanggal 27 Désémber warsa 2021 tambis 100%. Nyanggra panguntat warsa, pawigunannyané kantos 99,79% saking pagu 72 triliun rupiah. Parindikan inucap kabaosang olih Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi, Kemendes PDTT, kaketus saking Kantor Berita Antara, Kepala Badan Pengembangan Sumber Daya Manusia, BPSDM, Kemendesa PDTT Lutfiah Nurlaila maosang, kantos mangkin pencairan dana désa kantos langkungan 71,85 triliun rupiah, utawi 99,79%, dané ngwewehin dana désa inucap kacairang mainceng langkungan 70.000 désa saking ancén langkungan 70.604 désa. Pawigunan dana désa puniki antuk manggihin désa sida aman saking panglalah COVID-19, saha nglimbakang BLT dana désa 20,42 triliun rupiah. Asapunika taler dana désa wantah katujuang majeng padat karya tunai désa, PKTT, kantos 4,71 triliun rupiah, tur pawangunan désa tios ring skema PKTD antuk 41,13 triliun rupiah. Lutfiah maosang, yéning kawéntenan dana désa sampun nincapang pikedeh désa antuk ngwangun badan usaha milik désa, sajeroning nglimbakang ékonomi krama, turmaning nincapang pendapatan asli désa. Raris ring status badan hukum publik majeng BUMDes sané sampun katetepang ring Undang-Undang Cipta Kerja, taler mawasana ring pawentukan BUMDes ring warsané mangkin. Dané mapangapti majalaran badan hukum BUMDes miwah BUMDesma inucap sida nyokong panyarengan ring tengahing parikrama ékonomi ring désa. Langkungan 9 BUMDes miwah 23 BUMDesma sampun madué sertifikat badan hukum. Bali Post nguningayang.